Пӗлтӗр культура министерстви Раҫҫей историйӗн ҫулталӑкне уявланӑ май пӗлтерӗшлӗ 15 мероприяти ирттернӗ. Анчах кӑҫал спектакль премьерисем, фестиваль-уявсем, куравсем тата ытларах пулмалла. Кун пирки паян культура министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Культурӑна аталантарма укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулмасан та вӑл кунран-кун улшӑнса аталанса пырать, палӑртрӗ Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ларӑва уҫнӑ май. Пӗлтӗр ҫеҫ министерство хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлама пӗр миллиард та 500 миллион тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. 2011 ҫулхипе танлаштарсан предприятисен пӗрлехи тупӑшӗ 17% ӳснӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов отрасль учрежденисенче ӗҫлекенсен шалӑвӗ виҫӗм ҫулхинчен 20 процента яхӑн хӑпарнине палӑртрӗ. Малашне тӑкаксене чакарасшӑн. Спектакль е курав йӗркелеме сахалрах укҫа уйӑрнипе мар, администрацире ӗҫлекенсене чакарнипе. Чӑваш Енре чылай культура учрежденийӗ кивелсе юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Хӑшӗ-пӗрне тӗпрен юсамалла. Пур-и 11 ҫурт. 40 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ. Вырӑс драма театрӗнче ҫутӑ тата сасӑ аппаратурине ҫӗнетмелле. Унсӑр пуҫне Шупашкарти филармони залӗн, оперӑпа балет театрӗн сӑнӗ самай улшӑнмалла. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗсене хатӗрленнӗ май туса ирттерӗҫ.